Drengillinn, það er engin ríkar en pappi þinn. Ég á miljarða í massavís og marmara höll í paradís. Er með hagstæða afkomu eigin fjár, arðsemi fjármagns var góð í ár. Ég á átján skip á sjó og eiguna Borneo. Iss, þetta er ekkert. Pappi mín tekur pappa þín sko í nefið hvenær sem er. Hann er með viðamikla starfsemi í ótal löndum og hefur fjárfest gríðarlega í fjarskiptaiðnaði, bæði í Evrópu og Asíu. Iss, piss. Pappi minn er svo ofboðslega umsvegamikill á mörkuðum erlendis að það þarf ekki að hana hnerra til þess að fara á hreiningu. Piff, pappi minn er svo ógæðslega ríkur að þú myndir stafla öllum langtíma fjárfestingum hans upp. Þú myndir það ná til tungsins. Svona líka með þyrlupall í safnarbygginu sínu. Er það ekki, pappi? Elsku hjartan sanginn minn, það er engin ríkar en pappi þinn. Ég á kappa, vín og kavíar og flestar karabísku eyjarnar. Ég á ofknótt af alls konar listunum. Ég á egipskan faró.